Pawlkhat in ah CNF khawng mansa zanzan in ah man vet lo. Amau pen a man loh luat man Falam in zong taisan. Zomite zong kithehthang, amau sungah kuamah ut lo, amau sungah kuamah CC te tawh kipawl nuam lo, Kanpalet, Paletwa, Mindat, Zotung, Zopheite zong amau khua sung pan lengkhia khin ah, taikhia khin. Tu lian laitak CC te sungah om Zo Mungmung le Khualngoram a neuneu tawm cikcik teng bek hi. Tua teng denai gen mah bang Zoland CB in ah Tedim ong lak ni ni in ah tuate i tat theih loh hun ong tung mahmah, ong tun loh phamawh ngeingei hi. Ong tung ni, Zomite sinkham vet kei un. Hello, Lemsak Lel YouTube channel panin ah a thakin ah ong mawk kik leuleu ngei. Tuni i maban zomto leuleu ni in ah i Zogam vai, i Zogam a thautawite vai, ahi zongin ah hih Chin Pyine sunga CNA, CNF te cih a kipanin ah tulaitakin ah i gam buaina le i gal buaina, i minam buaina tuamtuamte hih lai-ah i pu i hong genna kei tawh kibangin ngaikhawm ni in ah, i pu pen hih lai-ah i muh mah bangin ah Zomi a it mahmah le a panpih mahmah khat hi in um ing maw. A nungah Zomi lan koih in ah Zo dial awk in ah hih tangcing puan i cihte mate, Zo puan dan mah a mah dan a ei in i zat mate, ei Zomite in ah i zat hih a mai puan silhte a kipanin ah Zomi pen a it mahmah le a vei mahmah khat hi in um ing maw. Hi in ah tuni a mai thugennate ngai ni in ah, tulaitak i Zogam mah i Chin Pyine sungah thautawi tuamtuamte koi bangin ang pai dih cih a kipanin ah, i theihsa mah bangin ah CNA, CNF te tawh a kipawl ahi tulaitakin ah i sanggam Zote lam panin ah Zo Mumungte i makaihna tawh thautawite ahi zongin ah Hualngo lamate maw, tuate hih CNF te tawh kipawlna bangci ciang hiam cih a kipan CB te, nidang bang hi le pen CNF le CB te cih khawng amau pen na a sem khawm in ah tun amau CB te bang tai kha ziau cih a kipan maw, CNF te pen tun mun a nei nawn lo kawmkal ah i Zomi sunga sanggam Zote le hih Hualngo lamte in ah panpih bang hang hiam cih a kipanin ah, hih thautawite vai a mai muhkholhna le a mai ngaihsutnate hong genkhia dih in ah, kei tawh a kibangin ah ngaito hithiat ni in ah, a tawpna i gen ngei mah bang, i gen det mah bangin ah comment panin ah i muhzia le i sanzia tek hong ngatsak un ci-in ah hong gen nuam in ah i video pan pah ni. I kikup dingin ah Zogam, Zomite i tenna i Zogam, ei Zomite i gam, i pu i pa satsa gam mite khutnuai a om ding phal het lo i manin ah bangci leng Zomite mah in ah len zo ding hiam cih pen tua kikum nuam hiam? Zomite man bangci leng thu nei zo ding hiam cih tua kikum khawm nuam le a khiat a nihna dingin ah, a khatna zaw dingin ah CDF Tonzang a ukcip Zo Mumung a kicipa, tua pa le Hualngo ram, Hualngo gam i pau maw. Tua Puite a kicite ngel in ah a mi belh uh, a pawl belh uh, bel khial mahmah hi cih thu a masa in ah tua teng kikum to ding. Tua i kikup khit takteh bang teng kikum to lai ding hiam cih ciangin ah Zomite i pu i pate i satsa gam sungah minam dangin thu hong neih ding ut vet lo i manah Zomite man thu neih ding ut i manin Zomite ki-ukna ding bek mah ngaihsun ding hiam? Zomite in i gam sung mah thu nei a maw? Ei Zomite mah i gam sungah thu nei a, u le nau kikhualna gam ahihna thu teng sut to khawm le hong thang e. In leitunga thu i cih pen leitung i om laiteng thu lo tawh bangmah kalsuan theihna om lo ahih mah bangin ah thu in mihing ngukin mihing i cihte pen thu tungah kinungta hi. Tua thu in ah mihing hong ukin tua tawh minam a kinungta, mihingte a kinungta hi. Maw, tua ahih manin ah tu-in i thulu ah i kikhop khop ding thulu ah paito pah le hong thang. In ah Tonzang CDF Zo Mumung in bang hanga CNA CNF te pangbel a hiam? A pangbel pen na khelh mahmah hi. A khelhna thu ngen to ding hiam? Khatna ah bang khial hiam cih leh, amah zong Zogam kem bit nuam, Zomi hum bit nuam, Zomite a dinga ukna, Zomite man Zogam uk ding, thu nei ding cih ut ahih leh bang hang Zomi lote, bang e a ci lote, pau kibang lote bel hiam? Tua pau kibang lote bel ahih manin ah a khelhna bang hiam cih leh, Zomite gam sungah Zomite in thu nei lo ding. Pangbel cih zaw nungsangah en thuneihna kinei lo in ah ei a nuai a te i tungah thunei om hi cihna hi. Tua ahih manin Zo Mumung tungah CDF Tonzangte tungah Khalkhate a om ahi ve. Tua ahih manin hih Khalkha Nguncungte, Suikhalte khutnuai ah Zomite a omsak ding a kipan Zo Mumung hi. Manlang takin ah hih pen ngaihsun lengmeng in. Na pangbelh, na kipawlpih, mahamei na bawlpih pen na khelh mahmah hi teh. Zogam sung nuamsak nuam, Zomite kipumkhatsak nuam, Zomite a dinga na hoih sem nuam, Zogam a ding na hoih sem nuam, Zomite i takpi nai leh na kipawlpih pen khial mahmah hi teh. Tuate tawh na kipawl ding hi lo a, pau kibang, kuate thautawi om hiam, tuate tawh na na sepkhop ding hi. Pau kibang lo, ham kibang lo, lai kibang lo te tawh na semkhawm na hih manin na nasepna pen na man loh lam na kitel mahmah kul hi. Tua mah bangin Puia, Hualngo ram a kici a makaipipa Puia zong pen na pangbelh, na pawlbelhpa pen na khelh mahmah hi teh, na pawlbelhte pen. Nang a dingin a taktakin Puia dingin a belh ding pen Khalkhate hi lo in ah a taktak CB ding hi. Falamte ding hi. Amau a ding kinai zaw hi. Khalkhate a belh manin nidangte a thuak ding tampi om teh. Puia zong hoihtak na ngaihsun hen. Zo Mumung zong hoihtak na ngaihsun in. Tu lian laitakin nang na pangbelh CNF te muang mahmah in hi, kisa mahmah in ah uino sikkhak bang kitomin awng laklakin na om hang. Uino zong i sikkhak takteh hang mahmah in awng lala nong pet ding bang om hang in ah i pam pek om in hong lau mahmah lel hi. Tai khikhe hi. Tua mah bang nang zong tu lian laitakin Na pangbelh CNF te muang mahmah in nang bek hi leh cin, no kipawlna bek hi leh bangmah sem zo lo ding dinmun hi napi in ah nang zong kithei hi teh. Ahi hang CNF te muanna tawh uino sik khak mah bang kitawm laklak in awng lalai in ah na om hang a sawt lo khat in ah na mai hong kikhaktan kha ding hi. Na kisik mahmah hun hong om ding hi. Tua ahih manin na pangbelh, na pawlbelh, mahamei na bawl pen, na bawlpihte pen khial mahmah hi teh. Nang khoih teng bek, nang teng, nang i bawng, nang i khoih teng na kimuan kei leh na belh ding. Ka ham kibangpih, ka pau kibangpih kuate om hiam ci na ngaihsut ding hi. Tu-in ah CDF Tonzang a ukcip Zo Mung Mung aw, hoihtak na ngai in. Leitunga hih ka pau a thei khempeuh in hoihtak na ngai un. Tonzang khua a ukcip Zo Mung Mung pen Zomite a lungkimsak, a khamuangsak ding hi loin, Zomite ding gal a pia nuam, Zogam sung hamsatna a pia ding a hong kithawi pa khat hi. Bang hanga tua kici thei? Aman thautawi nuam a, galkap kumpi, kumpi galkap SH te do nuam a, notkhia nuam e leh, Zogam sung omsak nop kei leh, CNF te pang a belh nading om lo a, Zomi thautawite tawh a kipawl kul zaw hi. Tua hi Zomi thautawite pang bel lo a, CNF, CNA, CNF te pang bel ahih manin, i Zogam sungah CNA, CNF te khut nuai-ah Tonzang khuapi om a, Tonzang khuapi zong tun zong nak thuak mahmah in, Tonzang khuapi banah a kim a pam khuate nak thuak mahmah in ah, ut bangbang a bawlna, CNF Khalkhate ut bangbang a siahtung siahphei kaihna suah hi. Tua hi lo kha maw, bang hang aman a pang bek a pu om hi ve, a pu cih bangbang a man kul, a man kei leh kipawl thei lo ding hi ta hi ve. Tua hi ciah aman a kipawlpih mah bangin ah CNF te thu a man kul. Tua mangta ahih manin Zogam sungah Zomite ding hamsatna hong pia ding a kithawi Zo Mung Mung hi. Zote, Zo tu lian laitaka CDF Tonzang supporter, makai teng ahi zong supporter mipi teng na hi zong hoihtak na ngaihsun un. No pen tu tadih dinmun dan a om den ding kingaihsun kei un. A sawt lo na mai hun kikhak ding hi. Na mai hun bing lel ding hi. Tua hamsa na sak uh leh mailam ah hamsa semsem lai ding. Na tat theih loh hun hong om lai ding. Hong man ding hi, hoihtak na ciapteh in. Zo CDF Tonzang makaite le Zo Mung Mung hoihtak na ciapteh in. Tu lian laitak hi thei zong kisa mah ni teh, a he hang nang pen hun khat teh na tat theih nawn loh hun le bangmah na sep theih loh hun hong tung ngeingei ding hi. Bang hang tung ding? A tun nading thu om hi. Na kipawlpih pen Zomite hi loin Khalkha CNA, CNF te ahih manin nang pen na tat theih loh hun hong om lel ding hi. Zomite zong lunghimawh peuhmah kei un. Tu lian laitakin ah CDF Tonzangte khut sungah om hiang ci-a ngaihsut ding hi peuhmah lo, lungneu vet kei un. Tu lian laitak neucik sung bek a ngamtat theih lai uh hi. Hong ngamtat theih loh hun hun tung lel ding hi. Bang hang tua ci thei ka hiam cih leh, tu-in ah CB ten Chin Brotherhood ten Zogam mun tampi tak gelna, sawmna hih ding, sep ding hau mahmah uh hi. A beisa teng en leng hih Chin Brotherhood te nasepna en leng Chin Pyine ci ni, Khamtung gam tengah Kawlpau in gen leng Chin Pyine hi na, ei Khamtung gam sung tengah nasepna uh pen mun tampi lawhcinna kimu khin hi. A nunung penpen ah Falam ah lawhcinna om khin hi. Tua ahih mah bangin hih CNA, CNF te pen a khanglam, Khalkha khanglam siah paisuk ding hileh, Kanpalet, Paletwa, Mindat te paisuk ding hileh, amau bangmah na sep pai thei nawn lo e. Bangmah na sem thei nawn lo. A man hi ta. Amau pen Khalkha le Thantlang bek. A khanglam ah bangmah sem thei nawn lo ahih manin a tungsiah hong nawt to in ah, Khalkha lah man ngen leng amau nainganzi hong sem in Khalkha galkap kumpi do hi ung a ciah, a do hi peuhmah lo na minam ei kampau khat le khatte sutuah ding in ah ko pen Khamtung gam a lian pen hi ding. Tua bek hi a sawk uh. Tua lawmlawm pau kibang Zo mungmungte bekin thei len cu hoih sai. Puitete in a thei kei phial nang bekin thei in. Tua Puite ahih leh man gen taktak leh amau Hualngo ram cihna amau pen Falam tawh pangkhawm leng hoih zaw. Nang na hih leh pen Zomite tawh na pan ding. In na panna khial mahmah na hih man na tat thei lo hun om tung ding ka cih mah bang na. Tu in ah Khalkhate CNF, CNA te pen, CNA, CNF te pen a khanglam uh Khalkha Thantlang khen amau thu nei zo nawn vet lo, bangmah sem thei lo dinmun ah kikoih ta. Ei Zogam lian ah tu lian in hong om thei lai bek hi. Tonzang ah nang kaito samto koih nei manin a tang thei bek hi. Tuate na leng pen hong tat thei lo hun bang om ding hiam cih leh tun pen CB in ah Tedim kap ding a, a gel laitak uh hi. Tua hun hong tung hen la hong man leh tua tak ciangin ah Tonzang ah CNF te, Tonzang myone sungah CNF te, Zogamte khua, Zogamte, Zomite gam, Zomite khuate ah CNF te hong pai toh theih loh nading lampi kikhaktan ta ding hi. Kikhaktan loh phamawh hi. Zoland ten Tedim hong lak hun ni ni teh Tonzang a om Zo mungmung i man ni, a bei ni tawh kituak ta ding hi. A tat theih loh ni tawh kituak ta ding hi. Bang hang tua kici thei? Zoland ten Tedim hong la hen la hong len ta leh CNF te Zomite gam ah hong paito ding Zoland ten a phal diam? Tedim gam hong nawkto ding a phal diam? Phal lo ding hi. Hong phal ngei lo ding hi. A phal peuhmah va leh Zoland te hong tua pen Zomi i tung, Zogam i tung a ciang khial mahmah ding hi. Tedim Zoland ten CB te a lak hun hun in ah Zomite tenna Zogam, Zomite omna ah namdangte kuamah kilutsak nawn lo ding hi. Kilutsak nawn lo ding hi. Pau kibang lote kilutsak nawn lo ding hi. CNF te koi lai tengah Zomite tawh na pai, hong pai thei. Falam tu lian laitak Falam ten zong khaktan nai lo ahih man Falam gamte bangte amah a ut bangin hong pai thei lai. Tedim gam sungah zong hong paito, Zomi gam sung teng Tonzang myone Tedim gam myone sung tengah ong taito thei, ong paito thei lai bek hi. Ahi hang Tedim a kilak ni ni in ah CNA te Zomite tenna, Zomite gam sung ong nawk theih loh hun kipat ni hi kha ding hi. Tua ni tak ciangin ah Tedim gam ong nawk loh phamawh ding a, Tonzang, Tedim gam a nawk lo in Tonzang tung thei lo ding ahih manin, Tedim gam a nawk ding tak uh teh Zoland ten ko gam a nong pai nading om lo hi cih hun ong tung ngeingei ding hi. I gam pen hih bang om om lo ding hi. Zomi u le nau kuamah sinkham kei un. Tu tadih in ah ei gual lel tawh kibang danin ong koih mah uh hi. Lungneu kei un, phamawh sa vet kei un. Sawt nawn lo ding hi. A sawt lo in ah hih CNF te Zogam leitang tungah ong pai theih loh hun ong tung lel ding hi. Tua mah bangin Puite, Hualngote zong tua ni ciang man lel ding hi. Tun CNF te i lungsim nainganzi amau kimawl dan pen bang hiam cih leh, hih Falam gam sungah tu lian laitak Hualngo ram a cihna teng lian uh pen Lusei gam tawh India tawh kizopna lampi, lampai setuai lampi hoih mahmah ahih man tua la sum tampi tak om hi cih mu ahih manin ah hih Puite te pen amau kipawlpih ziau in lungkimsak ziau in ah tua men na dia muh man vua mahamei kipawlpih di pek a deih uh hi. Tua hun, tua pen a sawt lo in ah Khalkhate khut sung pan, Puite te khut sung pan hong bei kha lel ding hi. Tua pen Khalkhate lungsim pen Puite Hualngo makaipa in ah a tel loh man in ah Khalkhate a kipawlpih hi zaw hi. Khalkhate in hih tengah sum om, hih tengah sipuazi hoih a tel man a a kipawlpih bek hi ziau in ah ei Tedim gam, Tonzang gam, Zomite tenna to teng ahih leh bang hanga hih dana Tonzang ah bang Zo mungmung tawh khutna kilenna na sem khawm hiam cih a thu et tak ciangin ah hih Zomite pen ka khenkhak kei leh zingkhawng teh thuak zo nawn lo ding, zo zo nawn lo ding ka hih ciang cia nilan tuamtuam tawh zonzon takteh Tonzang ah Zo mungmung tu lian laitakin ah ong pawlpih uh in Zomite ong khenkhak laitak hi. Ahi hang tua hun pen hun khat ten bei ding, Hualngo ram ten zong hun khat ten amau ah zong ong bei ding, Zo mungmung ah zong bei ding. Tu lian laitak zong en len cin uh a CNF in ahi teh a deih hi lo in ah a sunga na tuamtuam te a deih mana kipawlpih pak hi in ah mailam ah hun hong hoih to hen la, khua hun hong hoih to loh phamawh ding ahih teng hun hong hoih to takteh CNF ten hihte pen a deih taktak uh kipawlpih nuam hi lo in ah thang an tah ding, a sawltak ding bek uh, a bawm pua ding bek uh a deih hi mah bangin mailam ah tun zong en len cin uh gal kikapna khempeuh ah amau Khalkha CNF te khat a sih le amau 10 bang si hi. Li le nga si hi. Thang an ta koi hui lel hi. Galmai a, galmai nawk ding a deih uh a kipawlpih uh lel hi. Hun khat teh hihte pen CNF ten ong nawm khemang ding in ah amau pen ong deih nawn lo ding. Amau lah hih CNF te i policy maw, amau Kawl kumpi deih lo ci-in ah Zomi ahi zong kua taiyenta teng in ah i do mahmah sung lak pan amau hih CNF te i huaiham dan pen Kawl kumpi a sang huaiham zaw lai. Kawl kumpi in amah pen, amau galkap pen 25% bek a koih uh hi. Hih CNF te le amau 30% banga thuneihna a soihtak uh teh, a geltak uh teh, ko pen Khamtung gam Chin Pyine a kici limlim ah ko a lian pen hi ding, ko khut nuai no teng om ding. Tua hi a gel uh. Tua a geltak uh teh CB hong lungkim lo lengkhia pah ni li. A taka Suan Kim, Tulsa Suan Kim ngen pen tak ngai len cin tampi tak kician hi. A tel lo khangno pawlkhat om ding a, pawlkhat in ah CNF khawng mansa zanzan in ah man vet lo. Amau pen a man loh luat man Falam in zong taisan. Zomite zong kithehthang, amau sungah kuamah ut lo, amau sungah kuamah CC te tawh kipawl nuam lo, Kanpalet, Paletwa, Mindat, Zotung, Zopheite zong amau khua sung pan lengkhia khin ah, taikhia khin. Tu lian laitak CC te sungah om Zo Mumung le Hualngoram a neuneu tawm cikcik teng bek hi. Tua teng denai gen mah bang Zoland CB in ah Tedim hong lak ni ni in ah tuate i tat theih loh hun hong tung mahmah, hong tun loh phamawh ngeingei hi. Hong tung ni, Zomite sinkham vet kei un. Tedim gam Zomite tenna hong nawkto thei nawn lo ding. Falam gam hong nawkto thei nawn lo ding. Tuate Hualngo ram ah pai thei nawn lo ding. Zomite tenna Tedim Tonzang te pai to thei nawn lo ding. Tedim gam hong nawkto vua le Zoland ten ko kiang pai thei nawn lo ding. Na dal ding, na nang ding hi. Hualngo ram lam pai sawm hi le Falam ten deih nawn lo ding. Tua takteh CC, CNF, CNA te pen a paina ding om lo na, a omna ding Khalkha le Thantlang beng hi ta ding. Tua takteh tua a kipawlpih neuneu teng a beng, a bil hong puak ding, tu laitak ui no sik khak dei gen mah bang a bat huan tua ciangin ah pau ngam nawn lo sip di den om lel ding hi. Sinkham kei ni, Zomite lungkia kei ni. Ni khat ni ciangin ah i Zogam, i pu i pa in a satsa sisan tawh leisa i Zogam pen i khut sungah, Zomite khut sung mah tung lel dia, Zomite mah vaihawm ding hiam maw? I thulu mah bangin ah, i thu kikup ding cih mah bangin ah, CDF Tonzang makaipi Zo Mumung le Hualngo ram makaipi puiten pen a kipawlpih uh CNF te pen kipawlpih khial mahmah hi. Hun khat teh tua ten a van a bawm pua ding bek uh, a van pua ding bek uh, a thang an tah ding bek uh a deih ahi lam thei lo in ah, tu tadin ui no sik khak mah a kitom laklak, a awn laklak uh hang hun hong paito dia, hun khat ni ciangin ah CNA te i gam sung, i Zogam sungah hong lutto thei nawn lo ding a, tua ni tak ciangin ah amaute a dingin ah hun bei ta ding hi. Maw, Zomite lunghimawh peuhmah kei un, lungmuang mahmah ni, a hun hong tung lel ding hi, sinkham lo ding hi. Tua kawmkal lak pan ah Zomite pen khat le khat i omna tek ah kipumkhat ding, lungsim khat ding, khat le khat kigensia lo ding in ah pangkhawm ding hi hang maw. In, tu in ah tuni bang pen ka lungsim, i Zogam sunga i u i nau ei i om nawn lo hang na ken zong ka thuaksa hi, na ka sak mahmah, CNA te hong bawlsiatna teng ka thuak, kei ku tuih, kei ku dai a ka thuaksa hi maw. Tua ahih manin ken zong na sak khin mahmah ka hih manin, tu lian laitaka thuak i Zogam a i mipite tungah ding lai na mahmah ing. Na sang nading thei ing. Ken zong tu dong na sa lai ing, bei nai lo hi maw. Ka thuakna, ka gimnate pen ka lungsim, ka sisan, ka pumpi in sungah om den lai hi. Cikmah hun a bei ding pen hamsa mahmah ding hi. Tua ahih manin ah i mipite pen tu lian laitaka hamsatna pia pen CNF te hang hi in ah, tuate hong hih to theih nading a Puite le Zo Mung Mung hi. Tuate pen hun khat teh hong bei ding. Amau pen ai min deh bang ding, hong pau ngam nawn lo ding, tang thei nawn lo ding. Tua ni teh Zogam sungah hong om thei nawn lo ding. Khalkha ah, Thantlang ah om suk kul ding. Tua ni tak ciangin ah amaute pen Khalkha ten a ut bangbang ah a zat nganno sila zat a zat dingte hi cih pen mitmuh sa hi. Lunghimawh peuhmah kei un. Lungmuang mahmah lel ding hi hang. Lau vet kei un. Zomite Topa'n ompih hi. Lau lo ding hi hang. In tu tadin zong en leng Pasian in Zomite ompih lua kisa. Gal a kikap a kido tak uh teh ei Zomite nih le thum i si le amau 10 bang a si dente hi. Maw, Pasian ei hong ompih zaw hi. I langah kuamah pang zo lo ding hi. Ei thuman hi veng. Thuman lote lamah Pasian ut lo, thu bang zahta a ngenngen uh zong Pasian in za lo ding hi. Thu, ei zong thu hoih ten man, thuman mah i kalsuan den leh Topa ei lamah hong pang den hi maw. Zomi u le nau kuamah ciat tuni in ah ngaihsun pha mahmah ding hi hang. I gam sung nuamsak ding, i gam sung hoihsak mahmah ding, nuamsak mahmah ding i cih leh kipumkhat ding in ah CNF, CNA te pen i gam sungah hong paiton, paito not loh ding pen ei tungah om hi maw. In, nidang a, dia ka gen mah bang kei thuakphuak lai khawngin bang ahih leh galkap khut sung ta, U Tan Sui te pawl hun sung, Teng Seng te pawl hun sung hi in ah, tua khawng ah zong galkap khut sung i cih hangin ah CNF, CNA te, CNF te hong om to, Zogam ah hong om hi kei peuhmah leh Zogam a ding nak nop lua mahmah hi in ah, hamsa khat zom lo. Ahi hang CNA te, CNF te hong tun toh tak a, hong om toh tak uh teh Zomite amau bawlsia in a ut uh tun ah neihsa lamsa khempeuh hong neksak, hong laksak in, tuate Kawl kumpi in ah hih Damia tapawngte hih tengah om ei cih a thu a zak uh teh Zogam sung tengah hong nawk in CNF te delh a hong pai tak uh ciang a Kawl kumpi ahi galkapte zong khat veivei tawl ahih manin ei tungah hamsatna hong piak hun zong om hi. Tua bang hanga hamsatna hong pia, hong pia cih leh CNA, CNF te hang. CNA, CNF te om kei peuhmah leh Kawl kumpi hong pai, galkapte hong pai hi peuhmah lo, nuam lua. Hamsatna hong pia pen CNF, CNA te hi lel in ah, tuate hanga Zomite in tu dong na hih dan ciang i tuak, i luang i ban, i neihsa a paipai pen, i thuakthuak pen CNA, CNF te hang hi. Tua i thuak nawn loh nadingin ah hanciam ding hiam? A diakdiak Zo Mung Mung zong na panna, na panpih, na kipawlpihte khial na hih manin, a hun om lai-in ah manlang kisik inla, kihei inla, CNA, CNF te khut nuai panin ah pialkhia inla, pau kibang bang e a cite tawh kipawl ding ngaihsun mengmeng in, na kipawl kei, na kipawlpihte khial na hih manin ah tuate tawh na kipawl suak ning ciang ngaihsun na hih leh na tat theih loh hun ni kha hong tun takteh hamsatna lianpi na tuak ding hi. Tua le Puite zong maw na nun kibang, CNA, CNF te tawh kizom a paisuak nung na cih vua leh na tat theih loh hun hong om ding hi, na ciatteh un. Hiah US gam sunga om ahi Zo kipawlna, Tonzang CDF kipawlna, makai supporter te ahi zong supporter te in zong ngaihsun unla, na makaipipa uh Zo Mung Mung pen a manlangin gen pun la, kikhop Khawlsak un, na khawlsak kei lo hun khat teh na tat theih vet lo hun uh hong om ni ciang na kisik mahmah ding uh hi. Puite le Zomung pen hun khat teh na tat theih lo hun om ding a, na kisik mahmah hun uh hong tung pelmawh ding hi cih tua teng tuni kikum khawm nuam hi hang. Ina kisik i cih takteh kibawl phatna hun ding om nawn lo ve. A hun om nawn lo maw? Kawlten bang ci hiam cih leh, nawngta sura nawngta ve za de ci. I kisik hang bawl phat hun om nawn lo, kisik hi ziau man hi ta. Tua ni takteh i minam bup, i Zo a diakdiakin Tonzang CDF tengin na na sak mahmah hun uh hong tun man, na vek un ah na lungsim uh kikhel un la, pau kibang bang e, a ci khawm eite tawh kipawl ding bek ngaihsun un. Tua hi kei leh na sun ni no a ding hong tum ding hi cih tua teng tuni a kikum nuam hi hang ei. In tuni bel hi dan a puante, i Zomi puante, i Zo dialte, i Zo lankhaite ka kong hihna pen khat veivei pen i minam hihna i kilatsak zel kul ahih manin cih tawh tuni i Zo gam a i Zomi i hihna hong kilangkhiatsak suak ing ei.